Nimbag nga rabi manan kagayan ket kaupsat ket umay kami nga dumanon anak nuan iti ragsak kada kayo agsipod to daytoy ket isu iti Wednesday evening greeted da kayo kapsat iti happy midweek sipod ta daday iti kakabsat nga ibagbagada nga uso sa ren daytoy nga panaggiinadal tayo akas maysa nga adal metten sa laeng nga diyaw nagtikapilya kapsat uray pay kadigiti ketos na tagyaman kami pagsikot ta ni Apo Dios ket naayat adaman iti gundaway tayo nga agsisinarak iti kastay nga pamayan adalem tayo tinapatek nga sa una dawatek nga kararat tayo nindaklan nga Dios yaman kami kadto nga gundaway ngiten pada kami nagyaman kami amang sikot sikay ti Diyos na inaramid mo, di iti karakarim ka, di iti panagyan. Pinanggap mo ng insalakan na kami ama, inaramid mo dahi ta. Ket inted mo iti anak mo, nga isu iti nagbalin, nga suno, nampay ka na kami. Babayin mo't lang iti pamati o Diyos, inawat mi dahi ta masabi. Ket insubli na kami, kaday ta nga kinaman at ilan may sa masibigyan na panakirelasyon ken ka gapo iti parami. Kada ito yung oras ti Rabi Amaw may kami manan ken ka. Dawatin mi kana kami sirim tapno maawatan mi dagitoy nga napatig nga saom ni kamadalen tata. Isu daw Dios iti mangpenek kadagiti amin nga salsaludsod mi gapo ta si kay Dios iti magidalan. Edisyonan dagiti kakabsat ni kadwani nga gadal itatang oras. Digiti dawatin ni anak nuan iti panagyaman tinagan na po na Jesus. Amen. Datayo kakabsat iti panagadal tayo may panggap iti parabor iti grace ni San Jose. Ni Apo Diyos insalakan na tayo and that is grace. Ni Apo Diyos insupli na tayo kakabsat kaday jay panakirelasyon tayo kenkuana nga dinadael binurak iti panagsalungasing iti lintag nga isu iti baso. And that is grace. Ket ni Apo Dios kabsat ket ay aywanan na dahil nga panakirelasyon tayo kenkuana tapno dumakkel ken dumakkel manen. Dahil metlaeng kakabsat isu iti parabor. Dinapan nga lawas sinadal tayo nga iti panagdakkel tayo padaytoy nga parabor growing in grace. Ada ko makabsat na complete na dependence tayo kana Apo Diyos. Namuan tayo nga ti Diyos mapagtalkan. Idanyaman nga inkarina at da iti pan nakabalin na nga aramiden kentong palin. Dadalin tayo tatang rabi kapsat. Growing in grace. Total obedience in God's commandments. Apay-apay, nga importante dahito yung kaupsat nga dalin tayo. Nga iti panagdakkel tayo, iti panagpamati tayo, iti panagdakkel tayo dahil iti panakirelasyon tayo kanapo Diyos, na naisubli tayo nga ruden, kaday jay, nga estado iti panakirelasyon tayo kanapo Diyos, gapo iti parabo. Kasapulan kakabsat, dahil panagtungpal tayo kaday jay, abilbilin. When agsikod ta umay kada tayo digiti na duma-duma nga sursuro ada dayjay mangisuro kabsat nga saanen akasapulan nga tungpalen iti bili awan iti sa mapulong nga bili ngem iti adalen tayo tatakabsat no anya iti insuro ni Apo Dios kada tayo no anya iti inted ni Apo Jesus nga example kada tayo. Tani Apo Jesus kabsat isu iti example asuruten tayo. Isu iti na imbaga pastor tayo, da tayo digiti karnero. Ket sumurot tayo no sa dino ken anyaman iti pangipanan ni Apo Dios nga pastor tayo kabsat. Ni Apo Jesus isu na metlaeng deje kuun iti ubas, da tayo digiti sanga, da tayo digiti santa. Ket iti adalen tayo tatta dahil panakirelasyon tayo kenkuana, akas may sa asanga. Tapno dahil apan nagtalinaed tayo kenkuana kakabsa. Da tayo, agbunga tayo, iti adu.
Laglagipin nyo nga, ijay John 15, inyarig ni Apo Jesus iti bagi na kabsat, nga isuna iti pudno, nga poon iti ubas. Ket kunana da kayo, dagiti santa. Ngam adda kakabsat iti dua a klase nga sanga. Umuna, dayjay sanga nga saan nagbunga. Ket dayjay ama, nga isu kakabsat iti agay-aywan kadaytoy nga poon iti ubas. Kunana ni Apo Jesus kadagiti saan nga agbunga nga sanga ti ama din na. Ngam dagiti met asanga nga agbunga iti aramiden met iti ama kakabsat ket dalusan na tapno agbunga dapay iti adado. Datayo dagiti asanga nga agbunga. Saan tayo nga kayat nga datayo dagiti sanga nga puden iti ama gapu ta saan tayo nga agbunga. Kayat ti ama nga adupay iti bunga tayo. Dalusan na tayo, babaen iti panangputid na, kadigiti anyaman apaset iti panagbiag tayo, nga saan ama ikari nga manglaped kada tayo iti panagbunga tayo kakabsat. Iti paset iti Biblia nga sao ni Apo Jesus nga isu iti ayan iti sentro iti pagadalen tayo kabsat. It is in John 15 verse 10. Basahin tayo. If you keep my commandments, you will abide in my love. Just as I have kept my Father's commandments and abide in His love. Iti ibagbagan ni Apo Jesus kadaytoy nga bersikulo kabsat, iti John 15 verse 10, adda iti dua nga bilin. There are two commandments. Anya dayjay umuna a commandments. Dayjay bilin iti ama nga isu iti tinungpal ni Apo Jesus ket nagtalinaed ni Apo Jesus kadayjay ayat iti ama. Ti may kadua nga bilin kakabsat dayjay bilin ni Apo Jesus nga isu ti ibagbaga na kadatayo nga tungpalen tayo tapno agtalinaed tayo met iti dayjay nga ayat na. Iti saludsuden tayo nga ron kakabsat, kaday ti dua abilin, agdumata kadi. Wenno day ti dua abilin, bilin ti ama, ken ti bilin ni Apo Jesus, isu ket may sada met laeng, ket isu dagiti tungpalen tayo kakabsat. Dayjay iti kayat tayo nga sungbatan itatang rabii. Tadagamin dagiti mangibagbaga, nga idin nga inteden ni Apo Jesus dagiti nga bilbilin na. Nalaksiden, naawanen, dayjay bilin nga inted iti ama. Anya dayjay bilin ni Apo Jesus kakabsat. Basahin tayo iti Matthew 22 verses 35 to 40. Iti background na daytoy adda dayjay may isang lawyer nga napan ken ni Apo Jesus. Adda saludsud na. Anya dayjay saludsud na kabsat. Kunana, then one of them, a lawyer, asked him a question testing him and saying, kunana ken ni Apo Jesus, Teacher, which is the great commandment in the law? Manursuro, anya iti kang runaan abilin iti linteg. Simungbat ni Apo Jesus ket kunana, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first and great commandment. Sa inayon ni Apo Jesus kakabsat kunana, and the second is like it. You shall love your neighbor as yourself. On these two commandments hang all the law and the prophets. Anya daytoy duwa nga bilin kakabsat ngin baga ni Apo Jesus nga isu iti pagbatayan iti intero nga bilbilin nga insurat ni Moses ken dagiti propeta. Ayatem iti Diyos mo iti amin a pusom, iti amin a kararwam, iti amin nga panunot mo. Sanin nayon ket ayatem
iti karubam akas iti panagayat mo. Iti bagi, love your neighbor. Ayatem iti padam a tao akas ti panagayat mo. Iti bagi. Dagitoy kadi nga duha abaru abilin nga inted ni Apo Diyos kakabsat, inted ni Apo Jesus. Ket nagduma kadayjay bilin nga inted iti Diyos, God the Father, dahil sudya ko na, at dadayjay bilin iti Ama nga tinungpal ni Apo Jesus. Nga idi at tinungpal na dagitoy nga bilin ni Ama, nagtalinaed ni Apo Jesus ije bilin, wino ije ayat ti Ama. Iti saludsod kakabsat, daytoy kadi nga bilin nga inted iti Ama, na idumduma kadaytoy dua a bilin nga inted ni Apo Jesus. Anya, dagiti bilin nga inted ti Ama. Daytoy kabsat iti managanan iti sangapulo nga bilin. They're called the Ten Commandments. Ket masarakan kakabsat, iti Exodus 20 verses 3 to 17. I-summarize tayo, digiti sangapulo nga bilin. Umuna nga bilin, you shall not have no other gods before me. Tapno ayatem iti Diyos mo, iti amin a pusom, iti amin a panunot mo, iti amin a kararwam, ti kunanan ni Apo Diyos, di kaagdaydayaw iti sabali a Diyos no dilaeng siya. Mikadwa nga bilin, you shall not take for yourself crave images. Anya ti kunana, di ka agaramin agpaay ken ka iti kinitikitan aladawan. Tapno ayatem iti Diyos mo, iti amin a pusom, iti amin a kararwam, iti amin a panunot mo. Saan ka nga agaramid nga agpaay ken ka iti kinitikitan aladawan. Mikatlo nga bilin, thou shall not take the name of the Lord your God in vain. Di mo aramaten itinagan ko, kunanan ni Apo Diyos, iti dakes apanggap, iti bareng-bareng. Ni kapatabilin, remember the Sabbath day to keep it holy. Laglagipem, iti aldaw apanaginan, ket nilinam. Di kalima nga bilin, honor your father and your mother. Dayawem da amam ken inam. May kanem abilin, thou shall not murder. Di ka mapapatay. May kapitong abilin, thou shall not commit adultery. May kawalong abilin, thou shall not steal. May kasyam abilin, thou shall not bear false witness against your neighbor. May kasangapulong abilin, though you shall not covet your neighbor's house. Idi nga inted ti Diyos, dagitoy asangapulong abilin kabsat, insurat na mismo babaen iti ramay na iti dua at tapi abat bato, yung 2 pillars of stones. Iti umunang nga tapi, iti insurat iti Diyos. Commandment number 1, number 2, number 3, and number 4. Iti may kadua atapi abato, iti insurat iti Diyos, commandment number 5, inganat commandment number 10. Anya ti kunanan ni Apo Jesus, ayatem iti Diyos mo, iti amin a pusom, iti amin a kararwam, iti amin nga isip mo, panunot mo. Nutungpalan tayo dahil umuna nga upat abilin. Isumutin dahil panang ipakita tayo, nga ayaten tayo iti Diyos, iti amin aapuso tayo, iti amin akararwa tayo, iti amin nga isip tayo. Nutungpalan tayo dahil may kalima, inggan at may kasapang pulong abilin.
Ar-aramidin tayong matende, di kunana ni Apo Jesus, ayatem iti padam a tao. Sino di padam a tao? Ni tatang mo, ni nanang mo, day di takawam, day di pagsaksyam, di karubam, your fellow men. Iti inbagana ni Apo Jesus kakabsat. Dagitoy dua abilin pagbatayan iti entero nga linteg ni Moses. Saan nga inbaga ni Apo Jesus nga napukaw ti sangapulo nga bilin idi inted nan dayjay nga bilin. No tinumpal ni Apo Jesus dayjay sangapulo nga bilin nga isu iti bilin ti Ama. Iti ibagbaga na may kadayjay dua nga bilin nga isu iti ipatungpal na kadatayo. Tinungpal yumeten dayjay tinungpal ko nga bilin ti Ama, lutungpalin nyo dagiti dua nga bilin nga inted ko kada kayo. Ayat iti Diyos, ayat iti padam nga tao, buklen na dayjay sangapulo nga bilin. Denggan nyo kakabsat. Anya iti kuna dagiti scholars may panggep kada ito'y sangapulo nga bilin ni Apo Diyos. Apan tayo kini Calvin. Iti Calvin, iti eternal rule of life. Iti kuna nakabsat. We must not imagine that the coming of Christ has freed us from the authority of the law. For it is the eternal rule of a devout and holy life, and must therefore be unchangeable as the justice of God, which embrace is constant and uniform. Nalawag di kunana ni Calvin kakabsat. Nga saan tayo ko mga panunutin nga idin nga imay ni Apo Jesus, ket nawaya-wayaan tayon kadayjay nga panangituray kada tayo itilinteg ni Apo Diyos. Saan? Nudikit di dayjay nga linteg mataginayon ket masapol nga tungpalay. Kunamit kakabsat ni Wesley, it remains in force, kunana, but the moral law contained in the Ten Commandments and enforced by the prophets, he did not take it away. It was the design of his coming to revoke. It was not the design of his coming to revoke any part of it. This is a law which never can be broken, which stands fast as faithful witness in heaven. Every part of this law must remain in force upon all mankind in all ages, as not depending either on time or place or any other circumstance liable to change. Anya ti kunana ni Wesley kabsat. Daytoy sangapulo nga bilin idi imay ni Apo Jesus saan na apinukaw. Saan nga imay ni Apo Jesus tapno balbaliwan na wenno ikaten na daytoy sangapulo a bilin. Mataginayon. Isutungpalen dagiti amamin nga anak ni Apo Diyos. Kunamit kakabsat ni Billy Graham, the New Testament also speaks of the moral law, which is a permanent, unchanging character and is summarized in the Ten Commandments. Anya ti kunana ni Billy Graham, dahito sangapulo nga bilin, permanent, unchanging in character. Saan? Mabalbaliwan. Kunana mit kabsat ni Ellen G. White, the Lord expects no less of the soul now than He expects of men in paradise. Perfect obedience, unblemished righteousness. The requirement under the covenant of grace is just as broad as the requirement made in Eden. Harmony with God's law, which is holy, just, and good.
Dahil lintag nga inted ni Apo Diyos jayden. Kanda ito lintag nga adda kada tayo itata nga adda tayon babaen kakabsat iti parabor. Isumet laeng kakabsat. Iti dawdawaten ni Apo Diyos perfect obedience, unblemished righteousness. Dagito'y tinbaga, digito pat nga scholars. Anyamet ti inbaga kakabsat ni Apo Jesus. Ti kunanan ni Apo Jesus iti Matthew 5 verse 18. For assuredly I say to you, till heaven and earth pass away, one jot or one title will by no means pass from the law till all is fulfilled. Anya ti kunanan na Apo Jesus. Laglagipen nyo abayat ti panagpaot ti langit ken ti daga. Dinto mapukaw iti uray may sa atulnek. Wenno kabasitan apasit iti linteg. Anya ti pagbaganan ni Apo Jesus. Ingganang adda ti langit, ingganang adda iti daga. Uray laeng may sa atulnek iti linteg. Wenno iti kabasitan apaset iti linteg ket mapukaw. Iti kinapudno kapsat adda iti langit. Ken adda iti daga. Nga rod ti kunanan ni Apo Jesus. Adda iti linteg. Ni Pablo. Nga isu kakabsat iti pangalalaan dagiti kaduan amang isursuro maipanggep iti parabor. When we talk about grace, kaduan kakabsat nga buklen dayjay Pauline literature, anya dayjay giti insurat ni Pablo nga sursurat na. Dayjay kakabsat iti pangalaan dagiti kaduan nga mangisuro babaen iti parabor. When we talk about grace, the best reference is Paul. Ngam anya iti kunanamet kakabsat ni Pablo. Iti Roma 6:15, Romans 6:15. May nga saludsod kapsat. Kunanan ni Pablo, what then? Shall we sin because we are not under the law but under grace? Certainly not. Anyang harod, kunanan ni Pablo kapsat. Itultuloy latta kadi iti agbasol. Total, awan tayon babaen iti linteg no di kedi sakop na tayon ti parabor iti Dios. Sungbat ni Pablo kaday sa ludsud na saan? God forbid. Saan? Anya nga rod kakabsat iti agparang. No addan iti mangisuro no usarenda iti insuro ni Pablo nga awanen iti linteg, tada tayon babaen iti parabor. Saan da nga isursuro akas iti inbaga ni Pablo? Dati inbaga ni Pablo, saan? Tilinteg adda. Uray no adda tayon babaen iti parabor, dayta alinteg, masapol atong palad. Isu ti isuro ni Pablo. Adda gamin digiti daduma nga ilustrasyon ng inusar ni Pablo. Kas pangarigan ko iti may nga pagsarmingan, a mirror. Itinbaga na ni Pablo kapsat, daytoy alinteg, isu iti pagsarmingan. Nga intun no sumango tayo ijay mirror, ijay pagsarmingan, ibaga kakabsat dayjay nga sarming, that mirror, ibaga no anya iti kasasaad tayo. Ada iti milat ti rupa tayo, saan nga usto iti pan nakaikabil na ti no siya kuma nga usto iti pan nakaikabil na ti kurbata, ibagat mirror kapsat, ilinteg ko. No adda iti baga nga dungrit, mureng, iti rupa kakapsat, bundo iti bagi. Dayjay nga sarming, uno di pagsarmingan, hanang madalusat kakapsat, daytoy arugit ko. Iti baga na, adda iti danom, adda iti sabon,
in ka dijay ket dayjay timang dalusken ka. Dayjay kakabsat iti function iti sarming. Dayjay met iti function iti lintag. Iti lintag ibagana nga siya ken sika man nagbasol. Ta nagbasol tay nga rod. Tay iti basol isu iti panagsalungasing iti lintag. Agsipod ta sinalungasing ko iti lintag, may kabil tay kabsat iti maysa nga lintag. Dayjay ko mabilin nga di kag takaw. No nagtakaw ko ma iti maysa nga tao. Dayjay alintag ibagana nagbasol ka ta sinalungasing mo daytoy alintag. Ngem daytoy nga lintag, the Ten Commandments is not a remedy nga ikaten na dayjay basol kadatayo. Iti mangikatlaeng iti basol kadatayo dayjay dara ni Apo Jesus. Nga intong kakabsat no ibagana dayjay lintag, apang ka kadayjay mangdalusken ka. Akas di panang ibaga dayjay sarming, apan ka kadayjay dano ket usarem dayjay sabon. Intun no napankan nga ibinugwam iti rupam babaen iti sabon ken iti danom. Sa nangalakan kabsat iti tuwalya ket isun ti pinunasam. Agsubli kanton manen kadayjay sarming. Kitaem. Anya ti kunanan nadalus ka. That is the function of the law. Saan tayo nga isursuro kagabsat nga daytoy nga lintag isu ti mangpasanto kadatayo saan? Ni Apo Jesus isu iti mangpasanto kadatayo. That is grace. Isu nga ti sursuro ni Pablo kagabsat saan na nga awanen iti lintag taapay. Apay no dadalusan kan agsipod ta inbagan dayjay nga sarming iti rugit mo. Iti aramide mon, alaamon dayjay sarming ket buraka mon, ibasibas mon, agsipod ta hangmet nga isu nang dalusken ka. No. Iti lintag kasjay kakabsat. Iti lintag adda ti pagserbian. Saan nga isuro ni Pablo? Ta iti bagana ni Pablo kakabsat. God forbid. Saan? Dayjay nga lintag isu iti mangibaga no adda iti basol tayo. Dayjay nga lintag isu na iti mangitudo ni Kristo laeng iti mabalin amang dalus ken ka. Isu nga agyaman tayo tadda dayjay lintag ni Apo Dios. Anyamit iti kunan ni Juan. Naglagi pa yung kapsat ni Juan isumot lang tinang isurat de John 15 nga isu iti binasa tayo nga kunanan ni Apo Jesus, no ay ayatenda tungpalin nyo iti bilbilin ko. In John, 1 John chapter 2 verse 6, ti kunanan kapsat, he that abideth in him ought himself also to walk even as he walked. Anya tinbalakad ni Juan, iti agkunang agtalinaed iti Diyos, masapul nga agbiag akas iti panagbiag ni Jesucristo. Kasano iti panagbiag ni Apo Jesus? Iti panagbiag ni Apo Jesus kunana tinungpal ko dagiti bilbilin ni Ama. Nagtalinaedak iti ayat ni Ama. Anya iti kunana ni Juan, iti agkunang agtalinaed iti Diyos. Masapul met nga agbyag akas iti panagbiag ni Apo Jesus. Kunana pa ni Juan kakabsat iti 1 John chapter 5 verse 3. This is the love of God, that we keep His commandments. Tano ay ayaten tayo iti Diyos, kunana ni Juan. Kayat nang asawen, tungpalin tayo dagiti bilbilin. Saan nga mabalin nga ibaga tayo nga ayaten tayo iti Diyos ket saan tayo met atong palen iti bilin na. Tanalawlawag iti kunana kakabsat ni Juan. Ti agkuna nga ayaten na iti Diyos. Iti agkuna nga amuna iti Diyos. Ngem saan na nga tong palen iti bilin na. Isu may nga ulbo.
he is a liar. Anya nga rod kakabsat, iti isuro na, daytoy nga adal tayo itata. Iti isuro na kabsat. Akastin baga ni Apo Jesus, akastin baga ni Pablo, akastin baga ni Juan, ti sangapulo abilin iti Diyos, saan anapukaw. It still exists. Daytamit ti imbaga, digitay scholars. No adda iti umay kakabsat nga mangisuro iti sabali nga suro, sursuro nga saan akastin suro ni Apo Jesus, akastin suro ni Pablo, akastin suro ni Juan, akastin baga digito nga scholars. Iti balakad ko, dayjay sumbat kakabsat ni Pedro nga masarakan iti Aramid 5:29. Kunana ni Pedro kabsat iti Acts 5 verse 29. We ought to obey God rather than men. Masapul atong palen ni iti Diyos saan nga iti tao. Taapay. Ultimately, iti panungpalan kakabsat ni Apo Diyos iso iti mangukom. Ni Apo Diyos isunto iti mangibaga no sika wenno siyak iti masalakan wenno saan. Ultimately, God will give the verdict saan nga iti padatay nga tao. Nga isu iti kaimbagan, suruten tayo ni Apo Jesus saan nga anyaman nga ibaga iti tao. No iti baga ni Apo Jesus, tungpalin nyo iti bilin ko ket agtalinaed kayo iti ayat ko. Tungpalin tayo kabsa. Akas je pa ng tungpal na iti bilin iti Ama. Taday je bilin ti Ama nga isu iti sangapulo nga bilin, isumot laeng dayjay tinungpal ni Apo Jesus, isumot laeng jay imbaga ni Apo Jesus. Nga ayat nga agpaay ti Ama, ayat nga agpaay iti padatay nga tao. Tungpalin tayo ni Apo Jesus kakabsat. Surutin tayo ni Apo Jesus kakabsat. Tapay. In pabuya na iti mapasamak to into noumay iti may kadwa. Iti kuna nakabsat iti Matthew 7:21-23. Adunto iti agkuna kanya kadayjeng aldaw, Apo, Apo. Di na mabalin subrek kami. Ada iti bagadang inaramid da kabsat. Itinagan mo, kunada, nagkaskasaba kami. In your name we prophesied. In your name we cast out demons. In your name we did miracles. Di nagsaya at di kiti nararamid na kabsat niya. Babaen itinagan ni Apo Diyos, babaen iti sao iti Biblia, o kaganda, mga sabada, babaen itinagan ni Apo Jesus, parwarinda, dagiti sairo, babaen itinagan ni Apo Jesus, mga ramida, kadagiti datdatlan. But listen to the word of Jesus in verse 23. And then I will declare to them, daytoy tu ibagak kadakwada, I never knew you, depart from me, you who practice lawlessness. Anya araramiden digitoy nga tattao, anya iti inaramid digitoy nga tao, kabayatan nga ikaskasabada iti Biblia, sao iti Diyos, usarenda pa'y itinagan na po Jesus. Anya itararamiden dagitoy nga tattao kapsat, kabayatan nga agar-aramid da iti datdatlag, uray pa'y panang parwar iti sairo. Kunana ni Apo Jesus, you practice lawlessness. Alain tayo di balikas nga lawlessness.
Iti root word na low. Inayon mo ti less, awanan iti lintag. Lowless, no low. Anya panagbiagda? Panagbiagda nga iti isursuro da, awanan iti lintag. Kakabsat ko, nalawag iti kunana ni Apo Jesus. Nga kabayatan nga agbibiyag tayo iti parabor. We must live in total obedience to God's commandments. There is no other way. There is no alternative. Tatikunanan ni Apo Jesus, no ay ayaten na. Tungpalin nyo, dagiti bilbilin ko. Pacheck ay ayaten na ako, Diyos kapsat ko. Pacheck na kayat mo matungpalin, dagiti bilbilin ko. Alain tayo daging bagana ni Pablo. I can do all things. Babalin ko na po nga tungpalan dagiti bilin mo. Babaen iti parabor na iti kanya. May God empowered us through His grace. Nga tungpalin tayo dagiti bilbilin na. Apay nga tungpalin tayo? Buwan tayo ayatin tayo ni Apo Diyos. Saan tayong kakabsat akayat manen amaisina kadayjay nga panagayat. Tadayjay basol isu iti mangisina kadatay. Ket kabayatan baban ti parabor na tungpalin tayo dayjay na bilbilin na. Kunana, you remain in my love. Agtalinad tayo kabsat iti dayjay nga ayat ni Apo Diyos. Ginawat ko manen kini EJ kasil daw. Nga agkanta kabsat. Denggen tayo iti nagpintas ang kantana. EJ, you can now sing. Amazing grace, how sweet the sound that saved a
Thank you very much, CJ. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami o Diyos, iti saong ni enadalmi at tamarapili. Agyaman kami, Ama. Tainted mo iti sangapulo mabilin nga agpay ka na kami. Saan nga isu iti mang parigat kada kami o Diyos? Nudikit di dayta itinted mo tapno agtalina at kami kaday. Agyaman kami, Ama, kaday tiyay aparamo nga isu iti nang isalakan kada kami. Nga isu iti nang paparo kada kami. Kaday tiyayin na parabo o Diyos. Isu na matlaeng iti mangted kada kami day pan nakabael, pan nakabalin, na mabalin min at tumpalin dagiti bilbilin mo. O Diyos, umay kami ken ka. Tulungan na kami, Ama, tapno maramid mi iti pagayaran. Binisyonam iti sa uminadalmi. Mataginayon ko mga malaglagip mo digito'y Ama. Babay na iti panang ipalagip, iti Santong Espiritu. Binisyonam digiti kakabsat na katuwami na nagadal iti sa umin. O Diyos, umay kami tatulungan. No adda kadagiti kakabsat ni Diyos, uray pay iti paset iti familias. Nagkasapulan iti tulong mo, umaama, di la mabalin nga sumipay ka, masideg ka kadakwada. Ket no adda o Diyos kadigitoy nga kakabsat iti adda iti sakit kadakwada. Di la mabalin ama nga sagidan. May subli iti nananay nga sakit. Amom iti pagkasapulan ni ama na materyalan na pisikalan, uray pa'y tinespiritual. Dawatin ning ited mo kadang Diyos nawan. Agyaman kami, tamabalin kami ng umasidagyan ka, babaen itinasamit anagan na po na Jesus. Kitagyaman kami tapatsyen ni o Diyos na sumbatan ganito, na dinawat mi nga ro, iti kay karayan tinagan na po na Jesus. Amen. Yaman kami kabsat kada ito nga daway yung gana numay nga I'll make a personal confession kabsat. Iti tunggal panagadal ko kadig ito'y adadalit na personally and blessed. Ket agyaman akmet na dala ito yung daway nga mabalin ko nga i-share kabsat ito'y nasa nga ako sa kadagat. No kasapulan nyo, dagitoy na adal, ang message kayo kada kanina and we can send it to you. Yung bagnarabi tayo, ni Apo Diyos sa pinanggumisyon kada tayo man. Agpakada kanina.